Hari ini saya akan berbagi pengalaman. Tapi pengalaman ini bukan setahun yang terlalu, sebulan yang terlalu ya. Saya menderita batuk. Batuknya bukan batuk yang bedah, batuk kering ya. Asal batuk sakit terasa. Sampai sebulan bahkan nggak bisa tidur, asik batuk-batuk saja. Ya. Saya refleksi sendiri nggak jalan. Yang katanya kumur-kumur pakai air garam nggak jalan. Yang katanya minum air putih yang banyak nggak jalan. Ya, semua tidak nyambung. Kalau udah saya seorang refleksi, ya, seandainya batuk sudah numpuk angin semua penuh di sini, refleksi nggak jalan. Ya, saya namanya suntik, ini obat. Tengok kamera, ini obat. Ya, bahkan ini namanya sirup apa namanya? Ikardil. Enggak jalan, saya suntik enggak jalan. Ya, saya ambil tindakan, ini dia. Ini ramuannya bisa saya jadikan satu. Ya, saya jadikan satu. Bendanya namanya kencur, jahe, asam jawa, gula merah. Ya, saya minum ini. Baru saya bisa tidur. Bahkan saya merokok sebulan hampir total, saya sudah bisa merokok lagi. Ya. Karena minum inilah saya jadi sembuh. Ya. Kita bisa buktikan. Coba ya. Oke. Selamat menikmati. Silakan coba.